Chers amis, installez-vous bien. La pièce qui va être jouée dans un instant va s'adresser à votre âme d'enfant. Alors, plongeons ensemble dans la magie des contes. En effet, ce spectacle est un conte des frères Grimm, revisité par un auteur qui veut faire plaisir à sa femme pour la fête Zamenhof. Le problème, c'est que cet auteur, bien que talentueux, est en panne d'inspiration et se garde bien de l'avouer. Le temps passe, et il en est toujours à « Il était une fois »,« Iam estis ». Son épouse en colère lui donne 3 jours pour boucler la pièce et, pas très confiante, fait appel à une société spécialisée. La société Piédé, proposition d'intervenants pour écrivains en détresse, grâce à qui le scénario va se mettre en place. Yes, kiam la fino laŭvi. Baldaŭ. Bonege. Mi lasas vin labori. Nu, eta demando? Yes, mi aŭskultas vin. Kio ne progresu? Kion laŭvi mi plej urĝe prilaboru? Ĉu serioze? De 6 monatoj vi promesis min teatraĵon por la Zamenhofa festo. Jes, vi pravas. Mi forgesis. Kiam la festo? Memoru! Pasintan semajnon mi parolis pri tio plian fojon. Februaro 2019. Sed urĝas la verkaĵo por traduki, parkerigi, provludi. Quietiĝu, baldaŭ farite. Tion vi jam diris de 6 monatoj. Kompreneble, sed mi eĉ havas ideon. Diru. Momenton. Fabelo. Yes, ja. Fabelo. Ĉu konsentite? Fabelo kun fenoj, granda arbaro, ogroj, plenaj kunikloj, evidente sorĉistino. Testudo kiu pli rapidas ol bovo. Monstroj, kotopo. Bonege. Sed ne troigu. 3 tagojn. Vi havas 3 tagojn por prezenti ion konvinkan. Tuj al laboro. Ni parolis pri fabelo. Fabelo komenciĝas per iam estis. Iam estis. Iam estis.
trifoje mi ja scrivis iam estis. Saluton, Carolina. Piede. Via dispono. Piede a obicite tutte egalas for. Piede. Publica. In instituto por eviti deprimon ce eminentuloi. Laŭ mi vi bezonas helpon. Ridinde, mi ripetas, mi neniun bezonas. Anglitu. Iam estis. Iam estis. Do trifoje. Iam estis. Via inspiro panis streson de malplena paĝo. Mi bone konas. Solvi tion estas mia metio. Notre écrivain manque d'idées de lieux, de personnages. Alors, Caroline va faire des propositions. Pour le lieu, ce sera la forêt. Pour les personnages, il y aura casting, avec, là encore, un contrôleur à cheval sur le règlement. Défileront devant vous Bécassine, Heidi, Qui ne conviennent pas à monsieur. Kiel vi elturniĝus? Mi ci volemas. Do, unue ni elektu lokon. Jen terglobo. Mi turnos la terglobon. Vi fermu la okulojn kaj per fingro vi elektu lokon. Jen. Kie ni estas? En Amazonia arbarego. Amazonion ni forgesu. Ni estas en arbaro. Kaj arbaron mi havas. Gardu belan arbaron. Hop. Stop. Endas mezuri. De noveli. Ne eblas. Eĉ unu paŝon li tuj postkuras min. Sed, signoro, kiu vi estas? Kaj kion mezuri?
Controliso pli securezzo mi estas. Mi nepre mezuru la altezon de la arboj. Mezuri la altezon de la arboj? Mi ne komprenas. Ĉu serioze teatraĵon vi verkas? Efektive, Do sendube vi grimpigos aktorojn en tiujn arbojn. eble yes, eble ne. Tute egalas. Necesas permeso. Je pli ol 3 metroj devige oni laboru per nacelo aŭ skafaldo. Bone, malpli ol 3 metroj. Daŭrigu. Uf, jen mi for felice. Do, ni daŭrigu. Iam estis en granda arbaro. Nun la rolantoj. Diru ciferon inter unu kaj ok. Tri? Bone, tri. Jen sep familia kartudo. Hazarde elektu tri kartojn. Tri. Do, kiuj estas la tri elektitoj? La patrino, La patrino, la filino, la filino, la avino. la Eĉ inoj. Hazarde. nur inoj, jes, tute hazarde. Do, nun ni tuj decidu pri la ĉefa rolo. Prenu la tri kartojn, mixu ilin, kaj elprenu unu. Neniam friponi estas la devizo de piede. Do, kiel vi decidis, la avino rolludos en la tria vico. Estas la filino kaj la patrino. Montru tiujn du kartojn. La sorto decidis. Iĝos la filino, la stelulino. Po. Knabino, knabineto. Sed cara signoro, ĉe ni laborigi infanojn estas malpermesate. En Francujo, infanlaboro estas malpermesata krom en spektakloj, kie la infanoj obtenu rajtigilon de faka komisiono. Do necesas plenigi dosieron kun prezentado de la projekto, sinopso, scenoj, teatrejoj, kopio de laborkontrakto evidente. Do mi konsilas al vi plenumi la taskon sen prokraste. Tiam, eble vi ricevos la rajton ludigi knabineton en via teatraĵo. Cara signoro, se vi vidus miajn disponiblaj aktorojn kaj la aĝoj, la plimulto estas emerita. La knabineto estos almenaŭ 50 Necesus tuj diri. Tiuokaze mi ne plu ĝenos vin. Bonan kuraĝon kun viaj 60 jaruloj. No, jes, ja, faraperu. Do, pri kio ni parolis? Jes, la filino
la cefa Rolando. Yes, la filino. Sed kia filino? Ĉu bruna, blonda, ruva? Ĉu alta, malalta? Ĉu dika, maldika? Do. Se mi proponus paradon de candidatoj. Eble tiom mi iomete pli multe kostos, sed vi mem elektos. Konsentite! Ek! Do bone. Unua. Por loca et oso fraulino Becassin? Tro tipa! Mi chatus iun pli neutran. Kai plie, Kaj plie. plie! Ŝi ne havas buŝon. Kiel ŝi teatrumus? Nekredeble. Pri tio mi ne pensis. Sekva. Speciale mal supranerinte el sia monto, fraulino Edi. Grüß Ne tipa! Ne credinda! Se n'esprima visaggio. Kai plie, Kaj plie. plie! Si parolas germane, kun austria accento. La spectantoi nenion comprenos. Arrive une version un peu spéciale de la Mère Noël. Que notre écrivain va se charger de relooker. Entièrement en vers. Voilà. Il a le titre de son conte, Le petit capuchon vert. Mi malfragi. Sekva. Oh, en stoko neniu knabineto. Mi vin sendas iul patrinon, tre elegantan, forgetitan de sia edzo pro grava peko. Ŝi urĝe serĉas iun ajn laboron. Do. Legetume. Ĉu ŝerco? Ĉu serioze, signoro? Consentite, mi eĉ faris demandon. Ĉu vi deziras ke ŝi paradu en bikino? Eĉ plie? Ne, ne eĉ plie, eĉ malplie. Fine vi min komprenas, eĉ malpli, por vidi pli. Ne esperu! Estas kvazaŭ rompiĝo de la kontrakto. Do, forvesu! Ne koloriĝu, koloriĝu. Nun pri iul patrino.
Nicolevigio. Sed necessas alia aspecto. Ni creos modelinon. Oh, tu finite. Ne postule in cliento. Tu ne? Tu mi raitas pausi? Jessia, bona laboro. Do diru, la filino, kiel vesti ŝin? Komence? Tiuj botoj. Pezaj. Ne estetikaj. Trovu ion pli modernan. Ĉu tiuj konvenus? Bone, ĉu ne? Perfekte. Li progresas. Nun tiu jupo. Ruĝa. Ne mode. Mi ŝatus iun pli turniĝentan. Do, kia koloro? Tia ruĝkoloro iel malsobras. Mi opinias ke Vi opinias ke verda koloro pli allogus. ĉu verda koloro? Jes, ja, koloro de espero de Esperanto. Mi komprenas. Do konsentite. Verda jupo. Ĉu? Bone? Oh, ja, regarde. Bella calzonetto. Belege. Bone. Bone. Yes. Do nun. Nun tiu mantelo. Ruĝa. No. Ne sufiĉe modernan. Prefere mi elektus jaketon aŭ kapuĉeton. Do, capuccetto. Do, kia koloro? Verda, evidente. Yes, comprene petit fille. Oh. Belege, ĉu ne? Mi estas tre kompetenta. Do, kie estas mia kapo? Jen.
patrino. Bon venon alla verda cappucciolinetto. Dankon, signorino Piede. Mi ne pli bezonas vian cervojn. Sendu vian kapturon. Sed ne estas ancora finite. Mankas ancora. Adiao, fraulino. Ne forgesu vian fakturon. Saluton. Mi trovis la komencon de la rakonto. Tiam vilaĝa knabineto, nanana, ŝia patrino kudris kapuĉeton. Tiel ĉarma, ke tie oni nomis la knabineton la verda cappucciolinetto. Antaŭ mi neniu pensis pri tio. Tio brile sukcesas. Sub sia verda cappuccio, jen la maro, jen verda kaj jen blua, verda kaj blua, kiel blua. Do, kion plu? Mi progresis. Mi eĉ havas la fabeltitolon. Nur tio. Mi havas la titolo, la lokoj, la roloj. Pri la intrigo, pacienco. Do, la titolo, ĉu? La verda cappucciolinetto. Mauvaise nouvelle. Notre écrivain, très perturbé par toutes ces réglementations, a fait un malaise cardiaque. 6 mois de repos complet, a dit le médecin. Heureusement, vu l'urgence, l'agence PIED, proposition d'intervenant pour écrivains en détresse, a trouvé un remplaçant. Croisons les doigts. Le pauvre, lui aussi, aura quelques contrariétés. D'abord, les 3 petits cochons. Oui, un coup de Walt Disney Ensuite, un loup. qui attire le célèbre Louis Pasteur, inquiet et prêt à vacciner tout le monde contre la rage. Heureusement, René Magritte, le peintre, calmera les esprits. Ah oui, le fameux tableau de la pipe, qui, en réalité, n'est pas une pipe, mais uniquement une représentation de la pipe. Oui, c'est comme pour le loup. C'est pas un vrai loup. Donc, ouf, pas besoin de vaccin. Signoro! Kio okazas?
Ni estas perdataj. Sed kiu vi estas? Ni estas la tri porkidoj. La tri porkidoj. Sed nur unu mi vidas. Kie la du aliaj? La tri porkidoj estas registrita marko. Genra termino, se vi preferas. Registrita marko aŭ ne estas trompado. Kiam oni diras tri porkidoj, nepre estu tri porkidoj surseneje. Se ne, la publiko ne ŝatos. La publiko. Pri ĝi ni parolu, la publiko. Cia kulpas, se mi estas sola ĉi tie. Mi tute ne komprenas. Kial vi parolas pri la publiko? La publiko multnombras. Brave! Sed la aktoroj ne. Unufoje mi konsentas kun vi. Des pli, ke por venonta jaro mi preparas. Ĉu mi diras aŭ ne? Diru, ni vidas. La 101 dalmathundoj. Do, caraj spektantoj, ni kalkulas je vi. Vi Ewen, vi Captel, vi Jean-Paul, vi Gisèle. Ĉiuj venu. Ni fermu la parentezon. Vi ankoraŭ ne diris kial vi estas sur mia scenejo. Mi nenion scias pli ol vi. Misio leteron mi reservis por mi prezenti surceneje hodiaŭ. Tio estas perfidaĵo de Walt Disney mem. Li kapablas fari ĉion por miskreditigi min. Ĵaluzo, teruraĵo. Nu, ek foren. Pro tio niaj aferoj ne progresas. Porco. Kia stranga ideo. Kial ne? Iu? Jen. Iu mendis miajn servojn? Mi estas Lulu, la granda malica lupo. La ŝafido! Kie estas la ŝafido? Lupo! Lupo, ĉu vi ŝercas, signoreto mia? Lupo senkonscie! Oh! Mi vin ne permesas? Kiu vi estas? Oh, signoreto mia, mi estas Louis Pasteur. Granda franca fizikisto kemiisto. Kaj ĉu vakcino kontraŭ rabio vi konas? Ĉu la fama Louis Pasteur? Jes, ja mi mem. La kreinto de la vakcino kontraŭ rabio? Ĝuste. Renkonti vin estas honoro. Ĝuste estas danĝere. Ne, via dispono. Senkonscie venigi lupon surscenejen antaŭ tiom da spektantoj kaj rolantoj. Rabio ne malaperis. La danĝero estas ankoraŭ granda. Ĉu vi mem estas vakcinita? Vakcinojn. Mi ricevis ĉiujn, eĉ tiun kontraŭ flava febro. Sed tiun kontraŭ rabio mi ne memoras. Ni riparos tuj tion. Bonvolu.
Fietigiu, signoro, la solvon mi havas. Kai signoro, kiu vi estas? Magritte, René Magritte, pentristo por servivin. Kion? Lian faman verkon, la perfido de bildoj. Kion? La perfido de bildoj. Ĉu vi ne konas? La perfido de bildoj. Mi neniam aŭdis pri tio. Mi konas la tagmanĝo sur herbejo de mia amiko Manet. Kaj mi konas kompreneble la muelejo de la galeto de signoro Renoir. Sed la perfido de la bildoj, mi neniam aŭdis pri tio. Stranga titolo, ĉu ne frenezulo, plia frenezulo, pentristo? Rigardu, signoro fizicisto, matematikisto. Yes. Tio ne estas pipo. Fakte ja estas pipo. Ĉu pipo aŭ prezentaĵo de pipo? Oh! Yes, ja, ne vera pipo. Ĉu pipo aŭ desegnaĵo de pipo? Fakte, yes. Fakte, ne vera pipo. Same pri tiu lupo. Ĝi ne estas lupo, sed prezentaĵo de lupo. Do tiu lupo ne danĝeras, ĉar ĝi ne estas lupo. Mi ŝatas kion vi verkas, ĉefe la rano kiu eksplodas. Eble mia venonta verko, rano kiu eksplodas sur virga paĝo, eble mia venotan verkon. Kaj Perret, mirinda Perret, lerta kaj mallonge vestita, kun laktopoto sur sia kapo, iris grandpaŝe. Lerta kaj mallonge vestita? Kia fantasmo por pentristo! Dankon, signoro Magritte. Ĝis la, ĝis la. Sed kun kiu li konfuzis min? Kion signifas tiu rakonto pri eksplodo de rano? Kaj tiu Perret, kiel li diris, lerta kaj mallonge vestita, jes ja, same kiel mia verda kapuĉulineto. Daŭre vi ĉi tie? Tiu stultulo duone ŝiris mian orelon. Danĝeraj tiuj uloj. Les problèmes sanitaires résolus, l'écrivain peut enfin s'occuper du loup. Et de la mer Grand. Hélas, pas de toute dernière fraîcheur. Tiu stultulo duone ŝiris mian orelon. Danĝeraj tiuj uloj. Pri vi, kion mi faros? Mi ne scias. Mi ne plu scias. Lupo, malica lupo. Ĉu vi kapablas rolludi malican beston? Ĉu vi kapablos timigi knabineton? Ĉu? Jes, ja, kompreneble. Ĉu vi volas kontroli? Jes. Mi avertas vin.
Venonta nocton vi faros cauchemaron. Nu? Mi auscultas kai rigardas. Nenio pli? Vi meritas emeriton, et muson vi ne timigus. Attentu, ne provocu min. Ah. E via sano. Ciuin vi capablas bori la knabineton, la patrinon, kai ec la avinon. Bona ideo, bona ideo. La avino. La lupo kiu voras la avinon. Neniu pensis pri tio. Kiam vi volas, malica lupo, vi povas. Tamen, zorge electu ŝin. Iom dika, eble graseta, por plenigi mian ventron. Tiu l'aktoro nombro estas limigata. En kulisoj preskaŭ neniu restas. Ĉu eblas, ĉu restas pliaj ludantoj? Ĉu vi volas ke mi glutu tiun manĝaĉon? Konsentu aŭ rezignu. Estas nenio plu. Gripla avino estas kredinta, ĉu? Mi akceptas. Do, ĉu mi povas foriri? No, mi ne bezonas butikumi por preparu miajn ungegojn kaj akrigu la dentojn. Vidinte la sanstaton de la avino. Voir, avec tous ces chamboulements, notre écrivain a oublié la mer. Il a perdu le fil et il va donc solliciter l'agence. Hélas, il n'y a plus d'acteurs de disponibles. Qu'à cela ne tienne, il ira chercher quelqu'un dans le public. À le premier rang. Kio plu, kio okazas? Estas mi, la verda kapuĉulineto. Kion vi deziras? Pro kio vi ĝenas min? Temas pri mia patrino. Mi atendas ŝin. Sed ŝi ne alvenas. Via patrino? Yes. Vi atendas vian patrinon? Yes. Diable, diable, diable! La patrino! Ŝin mi forgesis. En kulisoj! Kio restas? Restas neniu. Ni ludu sen patrino. Ne, sen patrino ne eblas.
Geras. Catastrofo! Oh, serciu en la publico, certe multe da eblezoi, blondai, brunai, quelcai iomete... Iam da tacto lertezzo, amico mia! Vi tutte taugus per la rolo! Venu con mi! Venu! Cara publico, mi petas pardonon pro la interrompo. Gi okazis sen depende de nia volo. Oh, certe, vi comprendas tion. Tu? Ancon. Reprenons. Comme vous vous en doutez, la mère demande au petit capuchon vert d'aller visiter sa mère grand malade et de lui apporter un fromage et une bouteille de vin. Aïe, nouveau problème. Les répétitions durent depuis 6 mois. Et la répression des fraudes viendra évaluer les dates de péremption. Heureusement, il reste des galettes Saint-Michel et du café Brocéliande. Et ce n'est pas tout. Arrive le nain, celui des 7 nains. Une nouvelle blague des frères Grimm. Dites-moi, est-ce que le loup arrivera quand même le premier chez la mère Grand, comme dans le conte? Oui, mais une surprise de taille l'attend. Chut, suspense. Ni daŭrigu. Iam estis vilaĝanineto. Oh, vi jam konas ŝian historion. Iun tagon ŝia patrino, muldinte fromaĝon kaj ĉerpinte vinon el barelo, diris al ŝi: Visitu vian avinon, ĉar por si, ĉu ŝi ne malsanas. Alportu al ŝi tiun camemberton kaj tiun bordozan vinon. Generala Direktio pri konkurenco, konsumado kaj fraŭdo. Montru vian camemberton. Diru al mi, de kiam vi provludas? De pli kaj malpli 6 monatoj. De 6 monatoj. Jen la problemo. La fromaĝo ankaŭ ĝi estas 6 monata, do eksvalida. Senkonscia vi estas. Vi endanĝerigas la vivon de la avino. Konfiskata. Sed ne mi kulpas. Jen la aŭtoro verkas li la historion. Kio okazas, kio vi estas? Generala Direktio pri konkurenco, konsumado kaj fraŭdo. Temas pri la fromaĝo. 6 monata fromaĝo. Mi ne rajtas permesi tion. Vi agus krime. Se vi volus liberigi vin de via avino, vi ne kondutus alimaniere. Konfiskita. Sed io plu. Kio plu?
La bordosa vino, signor Robertisto. La bordosa vino. Kion vi riproĉas al mia vino? Mi suspektis. Mi certis. Vi certis pri kio? Pri la asterisco, signoro. La asterisco, kiu anoncas paĉpiedon. Neniu asterisco en via teksto. Frenezeta li estas? Mi nenion mi komprenas. Ĉu vi komprenas ion pri la asterisko? Ne. Klarigu, mi nenion komprenas. Articolo lo 3312 el kodo pri publika sano. Ĉiu reklamo favora al drinkaĵo precizigas ke uzo de alkoholaĵo difektas la sanon. Via teatraĵo celas esti legota kaj ludota. Yes? Do ĝi entenu asteriskon, kiu konduku al paĉpiedo, plua uzo de alkoholaĵo difektas la sanon. Hodiaŭ mi ne protokolas, sed mi konfiskas. Montru al mi. Ne, la bordosa vino. Sed nun, per kio mi plenigos la korbon? Kuketojn Saint-Michel kaj kafon Brocelion mi havas sur mia skribotablo. La avino bedaŭras, ŝi kiu ŝategas tiel siajn fromaĝon kaj glaso da vino. Oni agus kiel oni povas. Ek, ni rekomencu. Iru viziti vian avinon, ĉar mi aŭdis, ke ŝi malsanas. Alportu al ŝi kuketon Saint-Michel kaj kafon Brocéliande. La verda capucciulineto foriris tuj viziti sian avinon. Trapasante arbaron, ŝi renkontis la lupon, kiu emus vori ŝin, sed li ne aŭdacas pro kelkaj arbohakistoj. Haili, hailo, vinigis al labor, haili, hailo, vinigis al labor, haili, hailo, haili, hailo. Alproksimiĝu! Mi skribis pri arbohakistoj, ne pri ŝtrumfo. Yes, ni ne estas ŝtrumfo, ni estas la sep nanoj, redistrita marko. Yes, mi scias. Jam mi aŭdis tiun historion. Ĉifoje? Ne necesas demandi kiu venigis vin ĉi tie. Estas perfidaĵo de la fratoj Grimm. Ĵaluzo, ĉiam la ĵaluzo. Sed kantu, daŭrigu. Vi timigas la lupon, kaj tio taŭgas por mia historio.
Heidi, Heido, wie nicht das Alabo, Heidi, Heido, wie nicht das Alabo, Heidi, Heido, Heidi, Heido, Heidi, Heido. La lupo. Kien vi iras, bella infaneto? Mi tuj visitos mian avinon, kaj alportos al ŝi kuketon Saint-Michel. Yes. Kaj kafon brocéliande. Yes. Ĉu malproksime loĝas la avino? Oh, très mal proximé. Trans la muelejo tie for. La unua domo de la vilaĝo. Ankaŭ mi volas viziti ŝin. Do, vi elektu tiun vojeton, kaj mi tiun alian. Kaj ni vidos kiu alvenos la unua. Lupo! La lupo ekkuregis tra la pli mallonga vojeto. La knabineto paŝis tra la pli longa, ĝoje plukante avelojn kaj florojn, poskurante papiliojn. Kiom da energio! Ni preparu la domon de la avino! Yes, rapide. La avino ankaŭ. Rapide! La lupo alvenis al la avina domo. Li frapas la pordon. Kiu estas? La verda capuchulineto. Via nepino, la verda capuchulineto. Mi alportas al vi kuketon Saint-Michel, kaj kavdozojn brocelion, donacoj de mia patrino. Tiru la kejleton, la klinko malleviĝos. La lupo tiris la kejleton, la pordo malfermiĝis. Mi malsategas, de longe mi ne gustumis lupon. La avino voris lin avide, ĉar de 3 tagoj ŝi nenion manĝis. Estas infanoj ĉi tie, do prefere tiu okazas malantaŭe. Kiu vi
Estas vidane pino. La vendrà cappucciulinetto. Tiru la keileton. La clinco malevigios. Mia vino cara. Kie mi gioias revidi vi. Kie mi gioias. Ciu, mia amico la lupo alvenis la unua. Sed, kie li estas? Carabino, kiel longaj estas viaj dentoj? Estas por pli bone vori la lupon, cara mia. Fido. La pièce que nous avons eu le plaisir de vous présenter a été écrite par Daniel Scourzi. Lupo